Walaɣ izimer-nni ibedd ɣef wedrar n Siyun, llan yid-s 144 000 n yemdanen yesɛan isem n izimer-nni akked isem n baba-s, ttwaketben ɣef yinyiren-nsen. Sliɣ i ṣṣut n tuɣac i d-yekkan seg yigenni, am akken d ṣṣut n lebḥer mi ara yekker, am tiyita n ṛṛɛud. Ṣṣut n tuɣac-nni yecba ṣṣut i d-yetteffɣen seg waṭas n snitrat. Ttɣennin yiwen n ccna amaynut zdat wemkan n lḥekma, zdat ṛebɛa n lexluq, zdat lecyux-nni. Yiwen ur izmir ad yeḥfeḍ ccna-nni, anagar 144 000-nni i d-yettusellken si ddunit. Wigi d wid ur nzin ara, qqimen ṣfan. Anda iruḥ izimer ad ddun yid-s. Ttusellken si gar yimdanen iwakken ad ttuqeddmen d imezwura i Sidi Ṛebbi akked izimer. Ur d-yeffiɣ lekdeb seg yimawen-nsen, ur yelli deg-sen wayen ara sen-d-yettwasukksen. Walaɣ yiwen n lmelk yettafgen deg yigenni, yewwi-d yid-s yiwen n lexbar n lxir yettdumun i dayem, iwakken ad t-ibeccer i yimezdaɣ n ddunit, i mkul lǧens, i mkul tamurt, i mkul agdud n mkul tutlayt. Yeqqar-d s taɣect ɛlayen. Agadet Ṛebbi, ḥemdet-t, axaṭer yewweḍ-d wass n lḥisab. Seǧǧdet, ɛebdet win i d-ixelqen igenni d lqaɛa, lebḥer akked leɛwanṣer n waman. Lmelk wis sin yetbeɛ amezwaru, yeqqar: Teɣli, teɣli temdint-nni n Babilun tameqqrant, tin i yessedraɛen i leǧnas merra leḥram-ines. Lmelk wis tlata yetbeɛ-iten, yeqqar s ṣṣut ɛlayen: Win ara iseǧǧden zdat leɛqira akked lmeṣnuɛ-ines, yerna yeqbel ticraḍt ɣef wenyir-is neɣ ɣef ufus-is, ad d-yemmir fell-as wurrif n Sidi Ṛebbi, ad isew lemṛar, ad inɛettab di tmes d ukubri zdat n lmalaykat iqedsen, zdat izimer. Ddexxan n tmes swayes ara nɛettaben ad yeqqim si lǧil ɣer lǧil. Wid yettseǧǧiden zdat leɛqira d lmeṣnuɛ-ines, akked kra d win iqeblen ticraḍ n yisem-is, ur steɛfayen ara iḍ d wass. Deg wannect-agi i d-yettban ṣṣber n wid yextar Sidi Ṛebbi, wid i iḍuɛen lumuṛ-is yerna ṭṭfen di liman i sɛan di Lmasiḥ. Sliɣ i yiwet n taɣect i d-yekkan seg yigenni teqqar: Aru ayagi, d iseɛdiyen si tura wid ara yemmten yili nutni umnen s Lmasiḥ. Ṛṛuḥ iqedsen yenna: D tidet, tura zemren ad steɛfun si leɛtab-nsen, axaṭer lecɣal-nni yelhan i xedmen ad ten-afen. Walaɣ asigna d amellal, ɣef usigna-nni yeqqim yiwen n lxelq ittemcabi i umdan. Yesɛa taɛeṣṣabt n ddheb ɣef uqerruy-is, yeṭṭef amger iqeḍɛen deg ufus-is. Yiwen n lmelk nniḍen yeffeɣ-d si lǧameɛ iqedsen, yettɛeggiḍ s ṣṣut ɛlayen i win yeqqimen ɣef usigna, yeqqar-as: Sexdem amger-ik tmegreḍ, axaṭer yewweḍ-d lweqt n tmegra, imi ddunit tewjed i tmegra. Win akken yeqqimen ɣef usigna, yesɛedda amger-is ɣef ddunit, dɣa ddunit merra tettwamger. Yeffeɣ-d lmelk nniḍen si lǧameɛ iqedsen yellan deg yigenni, ula d netta yesɛa amger iqeḍɛen. Lmelk nniḍen iḥekmen ɣef tmes, yeffeɣ-d seg umkan anda yella udekkan n yiseflawen, yenna s ṣṣut ɛlayen i lmelk-nni yesɛan amger iqeḍɛen: Sexdem amger-ik, tyezmeḍ iguza n tferrant n ddunit, axaṭer wwant tẓurin. Lmelk-nni yesɛedda amger-is ɣef ddunit, yegzem iguza n tferrant n ddunit. Iḍegger tiẓurin-nni zdaxel n teḥḍunt n wurrif n Sidi Ṛebbi. Wwin-tt ɣer berra n temdint, iwakken ad rekḍen tiẓurin-nni. Ffɣen-d seg-s idammen, ulin lqedd n lmitra d wezgen. Uzzlen d leḥmali azal n 300 kilumitrat.